Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere MacBook ekranını ikiye bölme, iki ayrı ekrana bölüp farklı farklı pencerelerde çalışmanın nasıl yapılacağını anlatacağım. MacBook cihazlarda bulunmuş olduğumuz ekranımızı ikiye ayırdıktan sonra her pencereyi bir farklı ekrana ayırıp orada rahatlıkla çalışabilmeyi sağlayan bu özelliği Mac kendi içinde Split View diye bir isim vermiş. Peki bu Split View nasıl çalışıyor? İlk olarak iki tane pencere açtık. Görmüş olduğunuz gibi bir tane tarayıcımız var. Bir tane de not defterimiz var. Not defterimizi bir tarafa, tarayıcımızı bir tarafa açıp rahatlıkla çalışmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir tane penceremizi seçili hale getirdikten sonra sol üst tarafta bulunan yeşil butonun üzerine geliyoruz. Tıklamıyoruz. Burada açılan menüden ekranın sol tarafına veya sağ tarafına döşe herhangi birini seçmemiz lazım. Sağ tarafına döşe dedikten sonra sağ tarafa bu not defterimizi yerleştirdi cihazımız. Diğer penceremize sadece bir kere tıklamamızda onun da sol tarafa yerleştiğini görebiliriz. Şurada bir ayrıç çubuk var. Buradan istediğimiz ekranı büyütüp daha fazla yer verebiliriz, sağlayabiliriz. Sol taraftaki menümüzü küçültebiliriz, yani büyütebiliriz. Bu şekilde sadece bu pencerede bir çalışma yapabiliriz. MacBook bilgisayarlarda ekranı ikiye bölme bu şekilde olabilmektedir. Bunun çalışabilmesi için eğer ki benim yaptığım bu şekilde yani üzerine geldiğinizde, bu buton üzerine geldiğinizde az önceki bu menüler açılmıyor ise şuradan kapalı olabilir. Nereden? Elma menüsüne tıklıyoruz. Sistem tercihleri yazan yere tıklıyoruz. Bu sistem tercihleri yazan yerde misyon kontrol yazan yere tıklıyoruz. Buradaki ekranların ayrı space alanları olsun butonunun seçili olduğundan emin olun. Bunun seçili olmaması durumunda benim az önce göstermiş olduğum ekranı ikiye bölme MacBook bilgisayarlarda çalışmıyordur. Bunu seçildikten sonra az önce gösterdiğim şekilde ekranınızı ikiye kolaylıkla bölebilirsiniz. Bu şekilde yaparaktan istediğiniz şekilde ekranı ikiye bölüp cihazınızı kontrol edebilirsiniz. Kolay gelsin.